Si tú te posicionas en Cristo, if you position yourself in puedes Christ, recibir ese favor, you can receive that en favor todo lo que hagas, in everything that you do. Porque no son tus habilidades, it is not your abilities, no es tu conocimiento, it is not your knowledge. El favor de Dios the está sobre tu vida, God is upon your es life. El Señor el que it está posicionándote y dándote favor para que tú expandas y hagas so y crezcas. Pero nunca te olvides, but never forget, que el favor viene de Él. That favor comes from el favor him. Viene de Él. That favor comes from him. Si tú te posicionas en Cristo, if you position yourself in Christ, tú puedes recibir el poder que viene de Dios. You can receive the power that comes from God. El poder que viene de Dios para vencer la tentación. The power that comes from God to overcome temptation. El poder que viene de Dios para salir victorioso en cualquier situación. The power that comes from God so that you may come out victorious in every situation. El poder que viene de parte de Dios. The power that comes from God. Para transformar el lugar donde tú estás. The place where you are at. Para ser esa luz que necesitas. Este mundo que está en oscuridad, needs, tú vas a recibir el poder para levantarte del poder del Espíritu de Dios, para poder ser testigo de Él, to be able to be a witness, donde quiera que tú vayas, wherever you go. Si tú te posicionas en Cristo, if you position yourself in Christ, tú puedes recibir la autoridad que viene de Él. You can receive the authority, es esa autoridad delegada. It is a delegated que viene sobre tu vida that comes over your para life hacer la obra de Dios. To do the work of God. Cuando Jesús los mandó de dos en dos, when Jesus sent them 2 by 2 to those 70, volvieron y dijeron, Señor, they came and they said, Lord, hasta los demonios se nos sujetan en tu nombre. Even demons are being subjected in ellos your estaban name. Ejerciendo esa autoridad delegada, they were exercising that delegated authority that was coming porque from habían him aprendido because a estar they had en learned él, to be in him. They have learned to position themselves in him. Pero cuando eso suceda, that when that happens, cuando Dios te use, when the Lord de una is using you tremenda, in a tremendous cuando way, Dios te use para hacer milagros, when the Lord is using you to Dios do miracles, para traer palabras, when the Lord is using you to bring cuando words, Dios te use para edificar otras vidas, when the Lord is using you Dios to edify other lives, para traer gloria a su nombre, when the Lord is using you to bring glory cuando to his Dios name, te use para when hacer the Lord is using cosas, you to do great porque things. Yo creo que Dios te ha traído con ese propósito. Because I believe that God has y Dios brought you está with that purpose. Una generación this is the time en que necesitamos in which we need que los hijos del Señor, that the children of God, yo, that you and I will raise up para traer luz, to bring light y para traer sanidad, and to bring healing, para traer restauración, to bring restoration a un mundo que está gritando, to a world that is screaming y que está envuelto en dolor, and that is wrapped in pain, y que necesita la esperanza que usted y yo hemos conocido, and that it needs the hope that you and I have known. Cuando Dios comience a usarte, when God can, begins y las palabras que Dios ha dado sobre tu vida comiencen a hacerse realidad, and the words that God has given for your life become a reality, y Dios comience a trabajar, and God begins to work, nunca never te olvides forget de tener una actitud de gratitud hacia Él. To have an attitude of gratitude towards Him. Por eso es que dice al final de este versículo 7, that's what it says at the end of this verse 7, full of thanksgiving. Lleno de gratitud. Full of thanksgiving. ¿Se acuerdan las palabras en inglés? Do you remember those words place, in English? Lugar. Process. Proceso. Position. Posición. Y ahora pleasure. Y ahora placer. Gózate de lo que Dios está haciendo en tu vida. Be joyful of what God is doing in your deleítate life. Deleítate en este tiempo que vas a estar aquí. Be delighted in this time which will you be here. Gózate al ver cómo Dios está limando tu vida y perfeccionándote. Rejoice in seeing how God is shaping your life and making you. Gózate en el conocimiento que estás recibiendo de parte de Él. And making you perfect. Be joyful in the knowledge that you are learning about Him. Regocíjate. Rejoice. Pero cultiva but grow, cultivate actitud, an attitude de acción de gracias, of thanksgiving. Desafortunadamente, unfortunately, vivimos en una generación, we live in a generation, en donde esta generación cree que todo lo merece, in where this generation thinks that they deserve everything, que todo lo tiene que tener,
porque they need to have everything because that's how it should be. Que todo se lo merece. That they deserve everything. Esa es la actitud que gobierna este mundo. That is the attitude that governs this world. Pero Dios está buscando. But God is looking. Hombres y mujeres. For men and women. Jóvenes y jovencitas. Young women and young men. Que van a estar dispuestos. That are willing. A decirle, Señor. To say, Lord. Vamos a entrar por tus atrios con acción de gracias. We are going to enter your gates with thanksgiving. Because everything that we have is not es ours. Tuyo. It is yours. Toda la habilidad que tenemos. Because all of the no abilities that we have are not ours. Es tuya. It is porque yours. Todo lo que podemos hacer because everything no that we can nosotros. Do, it is not ours. Porque es tuyo. Because it is yours. Que tu vida sobreabunde. That your life will be overabundant. Con esa actitud de acción de gracias. With that attitude of thanksgiving. Que todo lo que hagas. That everything that you do. Que todo lo que experimentes. That everything that you experience. Culmine con acción de gracias. Would be finished with thanksgiving towards our God. ¿Y sabes qué? And you know what? Cuando tú comienzas a cultivar esa acción de gracias. When you cultivate that thanksgiving delante del Señor. Before the Lord. Esa actitud, ese espíritu. That attitude and that spirit. Gracias a Dios of giving thanks por todo to God lo que hace. For everything that no he has solamente done. Cuando estás en los tiempos buenos. Not only when you are in good times. Sino cuando estás en problemas. But also when you when are in problems. Trial, cuando estás en pruebas. When you're in difficult situations. Cuando estás en situaciones when you don't know what's going on. Cuando no sabes why qué está pasando. Why por qué estás pasando you por esa situación. Tienes que aprender a cómo darle gracias you a Dios. Tienes que aprender a cómo darle gracias a Dios. In any situation. En toda situación. Because that's what God wants for you. Porque eso es lo que Dios quiere de ti. God has brought you here. Dios te ha traído aquí. Con un propósito. With a purpose. He wants to start edifying you. Quiere comenzar a edificarte. Él quiere comenzar a que él crezca en ti. He wants to begin to grow in you. La acción de gracias. Thanksgiving. Es una actitud. It's an attitude que muestra madurez espiritual. That shows spiritual maturity. When you learn cuando tú aprendes how to give thanks to God a cómo darle gracias in a any Dios situation in your life, en cada situación de tu vida that will show eso demostrará que tú estás creciendo. That you are growing. Que tú estás madurando that en él. You are maturing in him. Porque no importa la situación que venga. Because it doesn't matter what situation may come. No importa los ríos que te puedan anegar. It doesn't matter how many rivers ni el fuego may come que your pueda way, venir. Or how, the fire that may come. Y como dice Habacuc. And as Habacuc says. Aunque no tenga nada. Aunque en la vid no haya fruto. Although there is no fruit in the grapevines. Ni haya ovejas en la manada. And there may be no sheep cuando in the no haya stall, nada. When there is nothing, con todo, with everything, yo me alegraré I will be en glad el Señor. In the Lord. Yo me alegraré en el Señor. Yo me alegraré en aquel que me ha llamado. I will be glad in him who has called me. Y el que te llama and he who is es el que te sustenta. He who is, el que te llama you, es el que provee. Is the one that provides. Deja que él tome preeminencia en tu vida. Allow him to take preeminence eso in your es lo life. Que el apóstol Pablo les estaba diciendo a los colosenses. That is what the apostle Paul is telling the Colossians. Deja que él sea preeminente en tu vida. Allow him to be preeminent in que your Jesús life. Sea el preeminente el todo that en Jesus ti. Will be the preeminence or the everything in you. Él es el todo en nosotros. He is the everything in us. Él es suficiente para todo lo que puedas necesitar. He is sufficient for everything that you may need. Él será tu compañía en los momentos de soledad. He will be your company in those times of loneliness. Él será tu sustento en los momentos que lo necesites. He will sustain you in those moments when you need him él to. Él será tu guía. He will be your guide. Él será tu luz en tu caminar diario. He will be your light in your daily walk. Él será el que extienda su mano de poder y te levante. He is the one who will stretch his hand of power and rest you up. And he will affirm your feet on that solid rock. Él será tu reposo. He will be your rest. Él será tu justicia. He will be your righteousness. Él será tu sabiduría. He will be your wisdom. Él será tu ancla en todo tiempo. He will be the one that keeps you tied down es at all times. Que hoy, it is necessary that today at the beginning of this new cycle in your life una nueva etapa, a new season y te enfoques en lo correcto, that you will be focused on what is correct que tú te puedas enfocar tu corazón y tu mente, that you would focus your mind and your heart en lo más importante, in the most important es thing Cristo, who is Christ es Cristo.
Cristo. Who is Christ? Es Cristo. Christ. Él es lo más importante. He is the most important. Tú estás aquí por él. You are here because of him. Tú estás en este caminar por él. You are in this walk because of him. Deja que él sea primero en tu vida. Allow en him todo. To be the first in your life in everything. Le voy a pedir a los músicos que pasen. I'm going to ask the worship team to come up. I've been here in the school for so long. He estado aquí en la escuela por mucho tiempo. I've been teaching. He enseñado. Since 1998. Desde 1998. And I saw always something in the students. Y siempre miré algo en los estudiantes. And this has been a cycle. Y ha sido este un ciclo. When you got here the first week. Cuando viniste aquí la primera semana. Oh, you are excited. Oh, estabas animado. The first one in chapel. El primero for devotion. Capilla, por las devociones. First week. La primera semana. You are first in everything. Eres primero en todo. The second week. Segunda semana. También. The first same month. As well. El primer mes. Cuando va llegando midterm. Cuando ya son los exámenes de medio término. Now you have friends around. Ahora tienes amigos alrededor. Now you hang out too much with them. Ahora te pasas mucho tiempo con ellos. That's what I saw. Es lo que miré. And I'm open. I'm sharing this very open to you because I see that every year. Estoy compartiendo every esto porque semester. Lo veo cada semestre, cada año. And the one that have been my students, they know that every semester. Y los que han sido mis estudiantes saben que cada semestre them. Yo les animo. Los exhorto. I exhort them. Hijo, don't lose focus. No pierdas tu enfoque. After first midterm. Después del primer medio término. In chapel is only a few faithfuls. Y en la capilla solo hay unos fieles. You are not any longer the first one. Ya no eres los primeros ahora. You are tired. Ya estás cansado. Because you lose the focus. Porque perdiste el enfoque. Now you have surrounded with friends. Ahora estás rodeado de amigos. And you see everything that is like the blessings. Y miras todo, las bendiciones. And you start like putting your eyes in the blessing. Comienzas a poner tus ojos en las bendiciones. Pero no en el que te bendijo. But not in him who has blessed. Pero no en el que te arraigó. But not in him who has rooted y te trajo. You. And who brought you. Hasta este lugar. To this place. El que no se ha equivocado. The one who has not al llamarte. To call you. El que no se ha equivocado. He who did not make al decirte tengo planes para when ti. He said, I have plans for no you. Apartes tus ojos. Do not take your eyes. De Jesús. From Jesus. No permitas. Do not allow. Que lo cotidiano. That your daily life. La rutina. That the routine. Venga a quitarte. Would come and la preeminencia de Cristo en tu vida. Of Christ in your life. Él es el primero. He is the first y el último. And the last. Él es el único que merece todo en nuestra vida. He is the only one that Él pagó el precio por ti en la cruz he del Calvario. The one who paid the price Él dio for todo lo que tenía. He gave everything that he por had cada uno de for nosotros. Each and every one of us. Now is the turn. Ahora es tu turno. Sírvele con todo tu corazón. Serve him with all of your heart. Love him with all your heart. Ámale con todo tu corazón. Don't give up delante de ninguna circunstancia. No te rindas before any circumstance. Don't think. No pienses. I made a mistake. Que has hecho un error. Porque Dios. Because God. Nunca hace errores. Never makes mistakes. Y tú estás aquí. And you are here. Porque él te ha arraigado. Because he has rooted you. Él lo ha hecho. He has done it. Para que no haya duda en tu corazón. So that there will be no doubt in your heart. Que nunca mires para volver atrás. So that you would never look back. Siempre mira hacia adelante. But that you would always look forward. You're in the process. En este proceso está. Y a veces el proceso no es fácil. And sometimes the process is not easy. Hay desprendimiento. There's times when we are falling apart. A veces tenemos que dejar. We have to let go. Relaciones. Relationships. Y cosas. And things.
que hemos puesto primero en nuestro corazón. That we have placed us first in our hearts. Porque déjame decirte que Dios no comparte el trono de tu corazón con nada ni nadie. Dios no comparte el trono de tu corazón con nadie. He wants to be there, seated in the throne of your heart. Él quiere estar sentado en el trono de tu corazón. Él quiere que tú le pongas primero en todo. That you will place him first in everything. Y déjame decirte, and allow me to tell you, que cuando tú haces eso, that when you do that, la bendición del Señor fluye sobre tu vida. The blessing of God flows fluye sobre life, tu vida. Porque no estás caminando en la voluntad permisiva. Because you are not walking in the permissive will. Estás caminando en la voluntad perfecta de Dios. You are walking in the perfect will of God. No te conformes. Do not be conformed. Con lo bueno. With the good. Porque Dios tiene lo mejor para tu vida. The best for your life. Hallelujah. Hallelujah.